Muy de Kunturkanqui, del departamento de Cusco, provincia de Canas, distrito de Kunturkanqui. Dentro del calendario agrícola se realiza la siembra de la papa entre los meses de octubre y noviembre, cuando los terrenos de cultivo están húmedos para germinar la semilla. Esta actividad está ligada íntimamente a las costumbres del hombre andino, tales como las ofrendas a los apos. Papatalpuy de Kunturkanqui, una danza del Cusco, provincia de Canas, distrito de Kunturkanqui, de la sección del quinto año de... Muy bien, la dispensa del caso. Acá nuestro gran amigo, el ingeniero de sistemas. Bueno, ya está ubicada la pista musical. Entonces, una vez más, vamos a presentar aquí que es el de. Claro, sí, sí. Con la música. Papatalpuy. Tiene que se barra allá, pues, señor. Ya voy a la barra de allá. Thank you.